Bayar jotono nani channel lamsago tei ang tini o live o phaio mirok ani channel o subscribe khlai ridi tei like khaidi comment khlaidi share khlai ridi tei jotono nani channel lamsago kha khaio norok jotono kaham tongna tei bini wati bo kisa phai tongo pano tabo khai thaka kano tabo ang bai comment khlai mano bwskango bayar rok khairok ano support khlai di jotono kaisa tei kaisa support khlai khe sijang kaham ongui manai current kwrwi sing yango blog to bunai narok nai tongdi tei subscribe khlai di ano chubadi like khlai di share khlai di comment khlai di subscribe khlai di narok jotono khairokgui ano chubadi jotono no ang koi net bo kringo jotono man khata bokhai bokhor kete sai tongo